Шен владелецига дӀакхечам бац хьуна, Шамиле. Хеза. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Аслан. Ва алейкум салам. Салам алейкум. Анзор, хӀун вуй? Сан вай цхьа картинка гӀоьттина. Картинка гӀоьттина суна. ХӀун картинка гӀоьттина? Хаза дуй? И Warface, Warface сайн. Юкъу. А, чит дийлина ден ду хьуна, Анзор. Вожина он, вожина он. Хе, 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 оцу иза вообще прицел чу Ӏош ма вац. И накъост. Вед дуьйцуш лаьцна. Без прицела еш чу и тачка. И вон кхин цхьа вон тоцун. Яшал гобин гӀавеца. Туйги? Со ресе войчуш вара юкъавирзина. Кишка юкъа бу, кхо кишка юкъа. Ах, тӀе ву. Цисна. На два, на два. Юкъе хьалаваьлла виъ. Кидаю гранату! Ай, Дела дахьаш, блин. ЧӀогӀа встречать оца. И тачам вообще без прицела ловш у нас. Вала, синкам дика хьажа, полностью синкам. Ю цунден встречать дико. Мастур бон это как. Вся наша команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Защитите стратегические объекты. Давай, пошли. Аслан. Аслан. Ца ву шун за углом, мед ву шун за углом, со винчига, со винчига, тух, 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 резко, дец ву шун. Лахт ир чу кхоссвел. Аслан, хотя. ХӀа. ХӀа, хеза суна. Ну, хӀу цунах. Аш, короче, кавай, короче, ша верг я. Ну, ХП есть, ХП есть, точно ХП. Ранение несерьёзное. Я помогу тебе. Будь рядом. Выдвигаемся. За мной. Кхин цхьа ву шуна, штурмовик ву шуна кхузахь. И вон тӀера чу кхоссал дав. И вон штурм ву тӀехьа, вон тӀехьа. Во. Во. Победа за нами. Откуда она? Ваха, ваха. Так, свой худа на один дуьлху вай. Ага. Хьадуьйла на два, шаташ, хьадуьйла на два, дӀайолла бомба. А вот он, рес дал, он слева сразу. Шу дан мича? Копи он милу. Опа, кхин цхьаъ ву шуна лакха тӀехь. Оцу цӀийх контейнер шолча ву шуна. Папа, вот, да, вот. Ма ву уьш цигахь? Эй, цхьаъ ву. Чего? Ас тӀе кхоссало, Асланбек, кхуза тӀера тӀе вон царна, ас балкон тӀе кхоссало. А, бомба дӀаяьллина. А, ю де, ю, хьабахкийта. Ас балкон ларий цхьамма бухахь. Эй, цаьрга фрагаш набивать, хьадуьйла, коча йолчу. Ма ейт, ма ве, ресать, ма ве, ма ве, ма ве, ма ве. И вон коча йолчу. Да, да, да. Итачи цӀена вац. Жалобаш дӀаяхьийтина шуьца Итачи. Я оклемаюсь. Спасибо. Ресна тулар теша. Абубакар ресна доху вер вари хьожал. А, ваьлла. Даккха ша ду. Али, ле, оцу муви, хьожа. ТӀехьа ведда вогӀу шуна. Эй, хей, хей, дойуш ду вай. Кхин цхьаъ йо, мед йо, мед йо. Да не. Окей. Установите бомбу возле одного из объектов. Давай, пошли. Раунд начался. Бомба взята. Будь рядом. Выдвигаемся. Держись рядом. Кидаю гранату. Следуй за мной. На два, в дворе, иштта баьржина бу-кх лакха. Помогите мне. ХП, сон, ХП, Мила врача бохуш? Врача, быстрее! Вот чёрт. Цхьа вуй цига лакха тӀехь, врачан барца. Хьалваха, хьалваха. Кхуьур вуй? Ма яйта цаьрга обезвредить, ма яйта. Команда врага уничтожена. Установите бомбу. Раунд начался. Аллахтан бажам бу дау, на два, туда, сюда, короче. Один, вор, два, два. 94 белчу, 94 белчу, полный. Кху справа цхьаъ вуй? Игрок с бомбой убит. Видишь, он всё. Да, у тебя набивать мы это, так. Вахин, ахин, Вот, вот, подкати, подкати, давай, давай, и я, четвёртый. Четвёртый у него. Патармаш дӀа. Да, Аслан. Давай, щас, давай, давай, щас. На два. А, дуьллу, на два дӀагуллой вай, шадерш. Цхьана ма лелаш, Давда. ХӀо дӀагӀо хӀинца со собар дела. Хьай Дела, тӀехьа шу болуш бац? На два дӀайилла. Россия хьадуьйр. Россия сун бал, сун Россия. Гранат, бас. Гранат, бас, видишь? 90 я. О, весач, аллаш. Хьай Дела дахьаш, блин. Бомбю, бомбю, бомбю. Слева за углом. ТӀеведда шу. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. На один, на один, на один. На один, на один, давай. Ай, на один, на один, больше не шатаешь, по-моему, тебе. Ловите! Граната пошла! Нужен врач. Меня зацепило. Нужна аптечка. Врача! Ха, вот, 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 вот. Ай, Дела дахьаш, выходит закон. 23.